Ньурба куорат Кыталык культура киинигэр Бүлүү бөлөх регионнарыгар анаммыт гражданскай форум буолан ааста. Манна Ньурба, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан барыта 265 киһи кытынна. Маннык форумнар Дьокуускай куоракка хаһыс да төгүлүн ыытыллар буоллахтарына улуустарынан диэн быйыл аан бастакытын Аммаҕа ыытыллыбыта. Уопсайынан бу форум, гражданскай форум дьиҥинэн кини быйыл бэһис төгүлүн тэриллэр, ол гынан быйыл биһи уларытаммыт бу маннык форумнары улуустары хаман ыытабыт. Ол эбэтэр биһи элбэх киһини түмээрибит, элбэх киһи миэнэтин истээбит, уонна самое главное кинилэр санааларын, кинилэр идеяларын, инициативаларын хомуйаарыбыт маннык форумнары тэрийэн ыытабыт. Биһи бастакы форуму Аммаҕа ыыттыбыт, онтон бу иккис форум диэн буолар гражданскай форум. Онно манна биһи Бүлүү бөлөх улуустарын мунньаммыт маннык форум ыытабыт. Бүгүн наһаа элбэх киһи кэлбит. Форум наһаа үчүгэй аһаҕаланна уонна аһылынна. Онон мин санаабар бүгүн улахан кэпсэтии таххыаҕа диэн биһи биэс дискуссионнай площадканан ыытыахпыт. Ол иһигэр бастакынан туран биһи кинилэргэ консультация ыытыахпыт. Бу бырааптарын толору билэр буоларга, кинилэр сокуоннары билэр буоларга, ол сокуоннарын үлэлигэ тугу ситиһэллэрин, хайдах гыналларын бу полностью ырытан быһааран биэриэхпит. Ити бастакынан, иккиһинэн эбиэттэн киһи бу туох практика диэн ол эбэтэр билигин үлэлии олорор тэрилтэлэр үлэлэрин көрүөхпүт, кинилэргэ сүбэлэри биэриэхпит уонна иккиһинэн манна бүгүн кэллилэр атын оройуоннартан бу үлэлии олорор практикалар. Ол аата ханна туох эрэ урас итэһиллэн, үлэлэннэн кинилэр кэлэн бэйэн опыттарын тархатыахтара уонна атын туохтар оннук тэриллэр буоллахтарына ити опыты киэҥник тархатыыга. Онон саамай мин санаабар бүгүн түгэнэ улахан. Онон маннык форумнары ыытар мин санаабар билигин элбэхтик ыытыахха наада, дьону түмүөххэ наада, дьон өйдүөн наада уонна самое главное дьон бэйэтэ түмүллэн бэйэтин ситэ манныктары ыытыан наада уонна практика туохха проекттарга бары кыттыахтарын наада. Бүгүн биһи ыытыллар проекттарга бу республиканский проект, федеральный проекттарга туох да наһаа уонунан элбэх үп-харчы бүгүн мөлүйүөнүнэн тыырыллар. Онно биһиги дьоммут барыта үлэлээн үчүгэйдик граннары оҥорон, ол граннарга кыттан, защиталаан кыайыахтарын хотуохтарын наада. Онно биһиги условия тэрийэбит. Ол иһин бүгүн маннык форумнары биһиги ыытабыт. Тэрээһин общественнай тэрилтэлэр быыстапка-дьаарбаҥкаларыттан саҕаланна. Барыта 19 общественнай тэрилтэ 26 бырайыагынан кытынна. Форум үөрүүлээхтик аһыллыытыгар Ньурба улууһун баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта Анна Уларова киирии тылыгар Общественнай тэрилтэлэр, ол иһигэр НКО-лар Ньурба улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар ураты миэстэни ылалларын бэлиэтээн туран, бу хайысхаҕа баар үлэлэри билиһиннэрдэ, инники соруктарга тохтоото. Кэнники кэмҥэ государство өттүттэн биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин биһиги республика салалтата Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов улахан болҕомтону некоммерческай секторга уонна дьон нэһилиэнньэ республикаҕа государствоҕа ыытыллар саамай туһааннаах боппуруостарга общественнай туга санаата суох, общественнай кыттыыта суох ханнык даҕаны дьаһал ылыллыбат. Онон общественность көҕө билиҥҥи туругунан уонна суолтата улахан. Онон сыаллаан соруктаан биһиги бу гражданский форум сыала соруга онно сытар. Именно нэһилиэк улуустарга, нэһилиэктэргэ, куораппытыгар общественнай нэһилиэнньэ общественнай көҕүн өрө таһаарааһын общественнай хас биирдии биһиги улуус олохтоохторо улуус олоҕор көхтөөх кыттыыны ыллыннар диэн маннык гражданский форумнар ыытыллаллар. Онтон иккис сылын хоругунан билэргэ курдук общественнай общественниктарга анаан площадка тэриллэр. Кинилэр опыттарын бэйэ-бэйэлэригэр бэрсэллэригэр, санаа тастаһалларыгар уонна инники үлэлэригэр сыал туруорналларыгар. Биһиги улууспутугар барыта 12 коммерческая суох тэрилтэ, регистрацияламмыт тэрилтэ баар. Сыал-сорук салалта туруорар хас биирдии муниципальнай тэриллиибитигэр биирдии иккилии общественнай некоммерческай суох, коммерческай суох тэрилтэ баар буолуохтаах уонна государство конкурстарыгар грантовай конкурстарыгар быһаччы кыттыыны ылалларын биһиги сыллата элбэтиэхтээхпит. Онон бу гражданскай форум манна биһиэхэ үнүкүлэбитигэр көмө, күүс-көмө буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Бу общественнай түмсүүлэр форумнарыгар миэстэтигэр элбэх дьону кытыннаран, үлэ уопутун атастаһыы, специалистар сүбэлэр-амалара тэрилиннэ. Экспертнэй хамыыһыйалар бастыҥ гражданскай көҕүлээһиннэри булууга уонна өйөөһүҥҥэ үлэлэстилэр. НКОлар юридическай өттүнэн ыарырҕатар боппуруостарыгар уонна да атын сүбэ-ама биэрэр сыаллаах ресурснай кииннэртэн анал хамаанда кэлэн үлэлээтэ. Халыҥ күүстээх хамаандалаах кэллибит. Ол курдук ресурсный центрдар бааллар. Именно общественнай түмсүүлэргэ көмө оҥорор общественный центрдар. Ол фонд будущих поколений, АКФА диэн уонна женщины-автолюбители. Олор бээлэрин төһүрдээх опыттаах общественный түмсүүлэр кинилэр бээлэрэ эбиэккэ дылы семинар ыытаннар үөрэтэр туохтар семинардары ыытыахтара. Ол кэннэ эбиэттэн киэһэ дискуссионный площадкалар буолаллар, онно ханна санаа үллэстиитэ, дьүүллээһин уонна ол түмүгүнэн биһиги туох ылабыт рекомендация. Ол рекомендация түмүк форумҥа, бу сайын республиканский форумҥа онно обсуждение таһаарыллыаҕа. Сүрүн сыалбыт үөрэтии уонна дьүүллэһии уонна түмүк таһаарыы буолар бүгүҥҥү көмүтүөр. Саха Республикатын Общественнай палаататын чилиэнэ Татьяна Скрябина «Мин сэлиэнньэм 2018» диэн видео-куонкурус уонна «Норуот билиниитэ гражданскай актыбыыс» диэн куонкурустар тустарынан билиһиннэрдэ. Манна көхтөөхтүк кыттарга ыҥырда. Ол конкурстарбыт тоҕо биһиэхэ наадалары диир буоллахха, биһиги бу манна общественнайга общественниктарбытын уонна көхтөөх дьоннорбутун өрө тутаарыбыт, кинилэри сөргүтээрибит, кинилэр санааларын, баҕа санааларын өрө тутаарыбыт ити конкурстары биллэрдибит. Мое село диэн биһиги күрэхпит туохха аналлааҕа диир буоллахха, бу тыа сиригэр олорор дьоннор бэйэлэрин олорор дойдуларын бэйэлэрэ көрөр харахтарынан кыраһыабайдык устан, бу хас биирдии тыаҕа олорор киһи мин тыаҕа олоробун диэн санаммакка эрэ, тыаҕа эмиэ олох барыта кэрэ да, үчүгэй, үчүгэй баайы киһи мин баһанаабар бастатан туран киһи киһини кытта үтүө сыһыана дии саныыбын. Тыаҕа олорор дьоннору мин бэйэм куоракка олорор киһи буоларым быһыытынан хата эрэ дьоллоох дьоннор дии саныыбын. Барыта барыта кэминэн, дьон дьоҥҥо сыһыана атын, ким да ханна да ыксаабат. Онон оттон бэйэм санаабар бу күрэх күрэх тыа олоҕун сырдатан, элбэх эдэр ыччат тыаҕа талаһыа, тыаҕа көһөн эдэр ыаллар элбиэхтэрэ уонна тыабыт сайдыа диэн эрэнэбин. Форум чэрчитинэн методическай уонна практическай хайысхалаах секциялар үлэлээтилэр. НКОлар юридическай регистрацияларыгар уонна судаарыстыба өттүттэн өйөбүл ылыыларыгар үөрэтэр семинар, босхо юридическай көмө, КДН секретардарын сүбэ мунньахтара, улуус дьаһалтатын кытта бииргэ сокуоннай саастарын ситэлик оҕолор бырааптарын көмүскэлигэр дьону приемнааһын ыытылыннылар. Бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт общественнай түмсүүлэр үлэлэрин көрдөрөр быыстапканы дьон бары сэргии уонна сэҥээрэ көрдө. Манна хас биирдии общественнай түмсүү бэйэтин үлэтин хайысхатын көрдөрөн, сырдатан, кэпсээн биэрдэ. Биһиги бары нэһилиэгинэн алта аҕыс түөлбэ буоламмыт үлэлиибит. Биһиги үлэбит барыта түөлбэннэн барар уонна түмсүүлэринэн барар. Нэһилиэк туох баар араҥатын барытын дьыссаат оҕотуттан кырдьаҕас оҕонньоругар мээхинигэр тиийэ барытын хабан үлэлии сатыыбыт. Туох баар биһиги регистрацияланаммыт, барыта программа ылынаммыт, туох баарын барытын хаба сатыыбыт. Уонна сыл түмүгүнэн түөлбэлэринэн улахан түмүк таһаарабыт. Ол түмүкпүтүгэр биһиэнэ бу мероприятияны ыытааһын, бу нэһилиэккэ дисциплинаны, участковайы подключайдыыбыт, оскуола оҕолорбут туох мероприятияҕа кыттыбыттарын, хайдах үөрэнэллэрин туох баарын барытын түөлбэннэн түмүк таһаараммыт, хас сыл аайы бу бастакы миэстэ, иккис миэстэ, үһүс миэстэ диэн таһаарабыт. Ол уонна кими санитарная очистканы эмиэ бартын киллэрэбит. Маннык организация баар буолан мин холобур проекпынан кытта сылдьабын. Океаҥҥа баран кэлбитим, туох Всероссийский детский центрга баран кэлбитим. Уонна бу маннык организациялар оҕоҕо ынырык элбэҕи биэрэллэр дии саныыбын. Элбэҕи диэн опыт биэрэллэр, дьоннору кытары кэпсэтэргэ туох оҕолору кытары билсиһэн көрөн таххан. Холобур, мин бу детская организацияҕа киириэм иннинэ оҕолору кытары киэн кэпсэппэт этим, зажатый этим, уонна киирэн бараммын отуйатын киһи буолан таҕыстым, холобур, билигин. Бу хүрүн ыал оһоруга диэн оҕолору таһаарарга. Именно оҕолор бэйэ-бэйэлэрин билсиһэллэрин курдук, оҕолор элбэҕи билэллэрин курдук, уонна оҕо дьиэтигэр мэнээхтаахпакка тугу эрэ гынарын курдук, үлэлии сылдьарын курдук. Маннык организация оҕоҕо буллаҕына улаатарыгар, улахан киһи буолугар ынырык элбэҕи биэрэр, олус элбэҕи. Уопсайынан биһиги нэһилиэкпит кыра ахсааннаах олор нэһилиэнньэтэ киһитин ахсаана аҕыйаҕынан сибээстээн проекка күүскэ үлэлэһэ сылдьар. Мишелина Баһылаевна бу быйылгы сылга аҥаардас быйылгы сылга киирэн баран үс проект үһүс проегын көмүскүү бараары сылдьар. Бу проектары буоллаан иккитэ ааста, аны үһүс проега бу дом быта диэнинэн баран көмүскээн кэлиэхтээх. Бүгүн буоллаҕына бу проекка буоллаҕына дьон сэргэ ордук интириэһиргээтэ детская площадка киинин создание центра детской площадки диэн. Бу маны 2009 сылтан хаҕалаан бу проекка үлэлэһэ сылдьар. Билиҥҥээҥҥэ дылы аны буоллаҕына Искибер матери үлэлээн бу глава республика главатын киэнигэр конкурска ааһан мөлүйүөн 405 тыһыынча көрүллэн туохтаата бу хаччыта ааһан искибер матери оҥоһуллубута. Онтон бу детство киэнигэр буоллаҕына билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлэһэн детскай площадка ылан халгыы үлэтэ өссө бара турар. Билигин буоллаҕына бу детскай площадка өссө туга оҥоһуллуохтаах бетоннай үлэтэ хаҕаланыахтаах. Дом быта киэнигэр буоллаҕына парикмахерская, бу биһиги нэһилиэнньэбит буоллаҕына социальнай хабааннаах дьоннорун үлэлэтээри уонна олорго туһаайан нэһилиэнньэ үлэлээх буоларын туһугар дом быытатын защиталыы сылдьар проегын илдьэн туттарбыта. Онтон бу күннэргэ буквально бу аҕыйах хонугунан тиийэн онтун көмүскүөхтээх. Бу нэһилиэкпит общественнай хайысхата диэн быйыл бу эдэр ыччаккананар тоҕо диэтэр бу быйылгы сылы буолла год волонтерства буолла. Онон хибээстээн биһиги буоллаҕына бу проект хуруйан кэлэр дибит бүгүҥҥү күҥҥэ. Биһиги буоллаҕына проект аата буолла патриотический десант славные имена достойные дела диэн проект буолар. Ньурба улууһун киэнэ. Биһиги манна буоллаҕына бу эдэр ыччаты хайдах патриот гынан иитэбит диэн сыалтан хайдах о эдэр ыччаты иитэрбит иитэрбит боппуруоһугар чэйиннэ бэйэбит бу бэйэбит испитигэр кыратык кэпсэппиппит уонна бу маннык маннык былааннаан оҥорон турабыт. Биһиги чэ тумус туттар киһибит киһи бары билэр Петров Варвара Андреевна буолар. Патриотический десаммытыгар сквергэ сылдьыахтаахпыт, эдэр ыччат буоламмыт бу бэйэбит эрэ киэнигэр буолбакка Маартан чугас сытар нэһилиэктэртэн ыҥырар былааннаахпыт. Уонна бу оскуолаҕа кини аатынан ааттаммыт оскуолаҕа коллективын кытта көрсүһүү, Хаҥаласка турар музейга кини аатынан музейга сылдьыы, бу төрө олорбут дьиэтигэр энергетикка сылдьааһын, дом престарелых интернатов таһыдьыы, буолар уоса Ньурба дьиэтин көрүү, Уонна буоллаҕына бу хаамай бүтэһик туохпут диэн буоллаҕына туох. Варвара Андреевна Петрова төрөөбүт сирэ куота буолар. Онон бу буоллаҕына пешим ходом диэххэ иннэ бара сылдьыахтаахпыт эдэр ыччат буолан уонна бу кыракый буоллаҕына туохтаахпыт химияталаах киирдибит. Иннэ буоллаҕына туох туттарыахтаахпыт биһиги дьэ беседка иннэ булчуттар обычно сылдьар сирдэрэ киһи бара кэлэр барар сирэ үлүһүн туохпутугар буоллаҕына иннэ туох тутуор былааннаахпыт эдэр ыччат буолан тэһити курдук. Биһи оскуола иһинэн эдэр ыаллар диэн атас түмсүүнү тэрийдибит. Ол түмсүүбүт дьарыга уһуох дьону, үлэтэ уһуох дьону түмэн, кинилэргэ информация биэрэн, бу туох буолуохтарын баҕаралларын иһиттибит уонна именно ол ол хайысхаларынан биһиги туохтарын оҥордубут хайысхалары ол кинилэргэ биһиги көмөлөһөммүт бизнес планнарын көмөлөһөммүт оҥорон биэриэхтээхпит дьэ оччоҕуна киилэр буоллаҕынан ол бизнес планнарынан киирэннэр социальныйдартан киилэр көмө ылыахтаахтар көмө харчыта бэриллэр бу тыһылга биһиэхэ буоллаҕын Малдьаҕар нэһилиэгэр быһылга икки квотаны көрдүлэр Онтон биһиэхэ биирдэстэрэ буоллаан мини типографияны хайа толкуйдаатыбыт уонна буоллаҕынан кондитерские изделия диэн быйылгы Онтон таһынан өссө биһиэхэ баар мындыруус диэн баар, киоск на колесах диэн баар, элбэх-элбэх инник хайысхалардаахпыт. Онтукайдарбыт барытыгар дьоннордоохтор. Онтукайдарбытын билигин пока иккиннин тутаммыт олор кытта үлэлэһиэхтээхпит. Онтон зато биһиэхэ биһиги оҕолорбутун биһикилэргэ прикрепляйдааммыт, туохтааммыт килэргэ харытыннарыахтаахпыт. Профориентационный үлэ курдук буолар биһи оҕолорбутугар. Бу 2015 сылтан биэс проегы уже олоххо киллэрдибит. Бу проекка бары түмсүүлээхтик үлэлээн Бу проектар билигин салгыы үлэлии тураллар. Отто бу манна Александра Петровна Васильева улахан идейнай инициатор, көҕүлээччи уонна буллаан оттон олоххо киллэрээччитэ нэһилиэк оскуола, музей уонна нэһилиэк общественноһа. Онон бу проекпыт отто дьиҥнээхтик үлэлии турар проектар. Хаамай оттон улахан туохтаах үлэбитинэн буолар бу Кыайыы болуоссатын оҥороһуммут. Уонна биир улахан проект бу Сата уустарынан биллэр улахан биһиги төрүттэрбит Сата диэн аатынан отто биһиги бэйэбит брендовай ааппыт курдук сананар бу былыргы Сата уустара оҥорон хаалларбыт тимирдэрэ, туһахтара, оҥоһуктара барыта бааллар. Ону сөргүппүт киһи диэн санаан Афанасий Варьян Васильевич проект оҥорбута. Ол проега улуус баһылыгын гранын уонна республикаттан эмиэ гран ылан бу олоххо киллэрэн бу үлэлии сылдьабыт. Онтон 2017 сылга Уус кыһата диэн проект оҥорбуппут. Бу балаҕан уустаах буолан баран хата уустарын төрүтүн, бу саха быһаҕын, хомуһун ыччаттарга хаалларбыт киһи дии санаан эмиэ проект оҥороммут Уус кыһата диэн балаҕан туппуппут. Бэс ыйыгар хаҕаланан баран оттон алтынньы сэтинньи ыйдарга олоххо киирбитэ уонна онно Ариан Васильевичка оскуолаҕа били внеурочнай чаас бэриллэн үлэлии сылдьар. Архивирование диэнин үлэлиибин. Туох баар телестудия уһуллубут киинэлэри, ити араас нэһилиэккэ буолбут мероприятиелэрин бүтүннүүтүн бу испиэһэктээн гынан хас сыллаахха, хас мүнүүтэлээҕин бүтүннүүтүн ону документально түргэнник буларга үлэлэһэ сылдьабын. Ити туох түһүрдээх испирэй уонна киһи бириэмэтин ылар үлэ эбит диэммин. Билигин да бүтэрэ иликпин. Үлэм элбэҕэ эбээт. Ити 96 сылтан мунньуллубут үлэ. Ити туохха Госфильмфонда хранилище Дьокуускайга барым семинарга сылдьаммын үөрэнэн кэлбитим. Онно наһаа үчүгэйдик үөрэппиттэрэ. Онтон ыла ити 5 сыл буолла хэтин үлэлээбитим. Ити былырыын народная киностудия диэн буолбутум. Тоһылга тоҕус, аҕыс киинэн уһулабыт. Быйыл буоллааны кини фестивал ыыттым. Ити Киирэпкэ бэйэм учаастакпытыгар ити оскуолаҕа бэһис киностудия буолар. Кинофестивал буолар. Онтуй бутыны биһиги отто тоҕус киинэн уһуламмыт оҕолору үөрэн-көтөн ити араас номинациялар ыллылар. Волонтер сылынан сибээстээн быйыл быйылгыттан Убайаан оскуолатыгар оскуолабыт директора Иванова Людмила Баһылаевна инициативатынан бу проект руйдубут. Туох волонтерский отряд Д3 бу кырдьаҕас дьоннорго көмөлөһүү диэн. Именно конкретно били кимнээххэ көмөлөһөбүт диэбиппитир дом престарелых. Дом престарелых кырдьаҕастар 120 киһи ыытар. Вот ол дьоннорго хайдах көмөлөһөбүт диэтэхпитинэ уже мероприятие ыытан эрэбит. Холобура, хаамай бастакы сылдьааһыммытыгар аккорднай бэһис чыһылаҕа. Февраль бэсиһигэр бу алтонтон тахса оҕолор тиэннэр ансамбль хас да ансамбльгар тиийэннэр концерт оҥордулар. Аны группа трудового десанта диэн. Олох хаар ыраастыахтара тиийэннэр эһэ араас били ону-маны көмөлөһүөхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ, хайыахтара. Сайын аны от-мас үлэтэ баар эбит. Сүөһүлээхтэр эбит, инньэ отуттан тахса сүөһүлээхпит диэтилэр. Оннуга тиийэн оттоһуохтаахтар лааҕыр оҕолоро. Онон холобура бу манна благополучателлэр бу проегынан 790 киһи кыттар манна. Онон бу билигин данный момент төһө киһи үлэлээтэ диэтэххитинэ холобура оруобуна бу төрөппүттэри кытары били материалларын оҥорон биэрэр буолтар. Сувенирга материалы үҥкүрдээн биэрэллэр, оҕолорун ыыталлар, хайыр Ол уонна учууталлар, үөрэнээччилэр, онно бар дом престарелых оҕолоро кырдьаҕастар, социальнай партнердарбыт барыта холбоон 790 киһи буолла. Буолар бу проекка маннык үлэлэһэр дьоннорбут. Онон икки өттүттэн биһиги туох эрэ оҕо активнай позициялаах буоларыгар наһаа диэн көмөлөһүөхтэрэ дии саныыбыт. Кырдьаҕастар да көмөлөһүөхтэрэ, биһиги кырдьаҕастар эмиэ кинилэргэ көмөлөһүөхпүт дии саныыбыт. Биһи буолан онтон общественнай тэрилтэ буолбатахпыт, угунан баран биһиги социальнай партнерствонан үлэлиибит. Ол курдук буоллана үс общественнай тэрилтэни кытта биһи ол проект оҥордубут. Ол курдук онтон ити бастакы хаамыы улахан проекпыт «Тропа писателей» диэн сквер туттубут. Ол 16 сылтан хаҕаламмыта. Манна буоллана биһиги ити гран 1 миллионна гран ылбыппыт. Через бу общественно-экологический комитет Вилюй диэннэнсэ. Онон бу көрөргө курдук улахан суруйааччыларбытыгар аналлаах улахан сквери туттубут. Үөһээ Бүлүүнтэн суруйааччыларынан биллэр. Түөрт народнай суруйааччылаахпыт, ол иһин буолан кинилэр ааттарын үйэтитэргэ уонна ыччаттарбыт билэллэригэр, айымньыларын кытта билсиһэллэригэр биһиги ити сквери туттубут уонна в будущем бу проект өссө дальше барыахтаах. Биһиги онтон бу туристическай маршрут курдук оҥоруохтаахпыт. Үлэм хайысхата эмиэ маннык туох тутуунан хубуотунньук били администрация үлэлиир буоламмын ол иһин интириэһиргээн истэбин, көрөбүн, дьон хайдах үлэлиирин интириэһиргиибин. Бу буоллаҕына Күндээдэ нэһилиэгэ туох ат үүрдэр стадион эбит. Ол иһин интириэһиргээн турабын мин. Будущее. Бу буоллаҕына дьон көхтөөхтүк кыттан, субботникка кытталларын интириэһиргээтим. Уонна буоллаҕына үйэтитии эбит. Үлэһиттэрин, ат үрдээччилэрин, урукку үлэһит, хоппуос үлэһиттэрин үйэтитии диэн санаатым. Мин манна хас даҕаны тугу көрдүм, оҕолор кинилэрин эмэ көрдүм, проекторын интириэһинэй, өссө да кэрийэ сылдьабын. Бу общественнай түмсүүлэр үлэлэрин тубутэрээһиҥҥэ кэлэн баран ынырыктык көхтүм уонна махтайдым. Тоойдоххо наһаа элбэх киһи кэлбит, наһаа элбэх проектар бааллар эбит уонна бу маннык форумнарга мин уже хаһыс да сылын сылдьабын. Ол быһыытынан маннык кырдьык сылын аайы хайдан иһэр, хайдан иһэр бу Ньурба улууһугар кэлэн көрөөһүҥҥэ эмиэ туох да улахан үчүгэйдик бу саҕалааһына, арыллааһына, ол таһынан бу дьоннор кэлэн мустан бэйэлэрин үлэлэрин кэпсииллэрэ чахчы наһаа үчүгэйдик бу семинар салаллан бара турар диэн сыаналыахпын баҕарабын. Быйыл Ньурбаҕа үрдээх бэлиэ сайын буолаары турар. Ол курдук Ньурба дьахталлара дьахталларын хамсааһына 70 сылын туолар юбилейнай күннэрэ буолуохтара. Онно бүтүн туох баар дьахталлар организацион, ой, общественный организациялар бары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үрдээх үчүгэй отон биллэн турар биһиэхэ историялаах дьахталлар үлэлээн аспыттара холобур Хэбиэт Мааса диэни ким да умнубат. Антоновка Хэбиэтин уонта тахаһыл халайбыт уонна Аҕа дойду сэриитигэр бу кэргэнэ өлбүтүн да кэннэ алта оҕотун иитэн бэйэтэ киһи оҥортообут Романова Мария Егоровна туһунан олох ким да умнубат. Ол иһин бу бу ньурбалар биһиги бэлиэ дьоннорбутун бу история хаалларар курдук игровой киинэлэри, документальнай киинэлэри устан хаалларабыт уонна кинигэҕэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу бүгүн холобура мин көрө сылдьаммын биллэн турар Маар нэһилиэгин үлэтин куруук биһириибин уонна хайгыыбын. Ону таһынан бу Малдьаҕардар оскуолаларын үрдээн хайҕаатым. Дэриэбинэ нэһилиэк туох общественнай үлэтинэн буолбакка социально-экономическай сайдыытыгар кини бу кинилэр проектарын оҥорбуттар. Бэт эдэр оҕолор кинилэр хитиһиэхтэрэ ыалларын дианыыбын. Уонна бу проект Сата диэн Хаҥаластар уонна бу Үөдэйдэр музейдара. Оттон бу Сатаҕа буоллаҕына туох былыргы биһиги төрүттэрбит оттон духовнай культуратыгар даҕатан ыччаттары тимири уһаарыыга уонна тимиртэн оҥорууга үөрэтэ сылдьар бу наставниктартан аһаастынныбыт. Постана бүгүн мунньа туохпут гражданское общество туа форума туох төһүрдээх өрө көтөҕүллүүлээхтик бара турар. Билигин обществоҕа хас биирдии киһи бэйэтэ көхтөөхтүк кыттар буоллаҕына, общественность күүһүнүгэр тирэҕирэр буоллаҕына, үлэ таһаарыылаах буолар. Онон саамай сөптөөх уонна тоҕоостоох кэмҥэ тэриллибит форум дии саныыбын сөп. Онтон ити общественнай хамсааһыннар гражданскай инициатива көмөтүнэн оҥоһуллубут проектары сэргии көрдүбүт. Ол курдук ордук сэргээбитим быйыл волонтерство сылыгар оскуола оҕолор сүрдээх үчүгэй проегы сүрдээх киэҥник сырдатан кэпсээбиттэрин биһирии санаатым уонна ханна баҕарар буоларын курдук обществоҕа эр дьон оруолун өрө тутууга аҕалар түмсүүлэрэ бу февраль ыйтан саҥа тэриллэн баран уже сүүрбэччэ аҕа түмсэннэр үлэлэрэ проектара тахсан турарыттан үрдээн диэн үөрдүм уонна итини олоххо киллэриигэ үлэлэһэргэ чопчу сыал-сорук туруоруннубут дии саныыбын. Сөп онтон биллэн турар уонна хаама сэргээбитим диэн ити народный студия буолбут ити чааһынай киһи бу Ньурба улууһун туох баар историятын түмэн оҥорбут архивированнай документациятын ити записьтарын эмиэ сүрдээн диэн сэргээтим ити бүтүн Ньурбаҕа эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа туох да сүрдээх уникальный архив бэлэмнээн таһаарбыт эбит ити киһини сүрдээн диэн били чиэскэ бочуокка сылдьан кини үлэтэ өссө даҕаны элбэх кэмнэргэ туһалыаҕа диэн эрэнэбин. Онон итинник тэрээһиннэр, итинник энтузиастар баар буоланнар бу норуот хамсаана инники күөҥҥэ обществоны таһааран иһэр. Гражданскай форум түмүктэнэр үөрүүлээх чааһыгар улуустар делегацияларыгар, общественнай хамсааһын салайааччыларыгар уонна активистарыгар Ньурба улууһун баһылыгын Саха Республикатын гражданскай общество институттарын сайыннарыыга министиэристибэ махтал суруктарын, Саха Республикатын общественнай палаататын бочуотунай грамоталарын туттардылар. Форум түмүгэр бары кыттыылаахтарга уонна ыалдьыттарга бу тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбытын, сыалын сиппитин уонна общественнай тэрилтэлэр НКО-лар инники үлэлэригэр улахан туһалааҕын бэлиэтээтилэр.